Ɓe njaali ton. Ɓe no somin sinay ga haa perdi ɓe karamokooɓe ɓen yeeso ga. Haray ɓe tora waɗugol needi e deƴƴugol. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي وأخواتي وأحبتي في الله، أحييكم بتحية أهل الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله. عنوان محاضرتنا كما سمعتم، سوف نقوم بإلقاء كلمة تكون حول التفريق بين أهل السنة والجماعة المتمسكين بمنهج النبي صلى الله عليه وسلم وبين غيرهم من الفرق، وبالخصوص بالتمييز والتفريق بين أهل السنة والجماعة وبين إخوان المسلمين الذين تجددوا في آونة الأخير، وبالخصوص في أرض مصر، ثم انتشروا إلى دول الإسلامية. Haray ko atti ko yettorde woodanii Allaahu jalla wa ala, en seedoo kanko tun woni reweteeɗo e goonga, kala ko rewaa wondude e makko ko meere. Ɓaawo ɗun, hiɗen du'anoo, hiɗen toroo Nelaaɗo makko on, en toroo Allaahu jalla wa ala juulu e Nelaaɗo makko on, o hisna mo. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wano no nanirɗen non, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓaawo ɗun ɗoo, haray wi'uɗen hiɗen salmina jamaa on salminaango Lislaam, en torano jamaa on fow al ikhlas fil qawli wal amal. Haray ɗee ɗoo aayeeje no yi'ruɗon non, e Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe ardinayno ɗoo khutuba e maqaamuuji maɓɓe buy, yettugol Allaaha jalla wa ala, seeditanoo mo ko innetee kon dewal. Ɓaawo ɗun ɗon holla ko kulol Allaaha jalla wa ala woni ko ɓurata nafude e piiji ɗin fow. Summa yamira jinna yimɓe fow kulol Allah, wasiyoo en kan yo en wowlu ko innetee kon alqawlu sadiid. Ngol ɗoo konngol firiraama laa ilaaha illallah, woɓɓe inni alqawlu sadiid ko as-sawaabu min alqawli, ko goonga ko hawrondiri kon e sawaaba e konngol e ko wonaa ɗun. Haray wi'uɗen unwaani yewtere men nden ɗoo bi awnillaahi jalla wa ala, ko fii senndindirgol hakkunde ahlu sunnati wal jamaa wa bayna gayrihim. Ko senndindirgol hakkunde ahlu sunna wal jamaa e kala mo wonaa ɓe, kono haray no gasa toɓɓere men nden ooñoo hay si ko minitaaji 10 maa 15, ko humondiri senndindirgol hakkunde Ikhwanul Muslimiin e ahlu sunnati wal jamaa. Haray atto ɗun ɗon, miɗo ardina muqaddima aw muqaddimatayni aw salaasa. Muqaddima arano on ko i'tizaari, maanaa ngantinagol an amaama annaas. Nde tawde non haray fewndo wa ka tata mi ƴetti ahdi fii oo ɗoo programme, hawrondiranii lan e programmeji buy, ko atti kon ko humondiri e anngal cellal. Saaniyan, ko humondiri e jinduruuji buy, haray miɗo tori du'a e yo Allaahu jalla wa ala hawrindina min e siɓɓe amen fow on ɗon baŋŋe bit tawfiq. Saaniyan, ko mi hikkata ɗon kon haray oo ɗoo muhaadara, wala shakka ko muhaadara njano Fayda, miɗo reeni ɗoo yimɓe buy, haray mi innataa muhaadara on no toowani ɓe, kono ɓay haray non ko annduɓe ɓe ɗaɓɓi, mi waawataa riiwude, kono haray ko muhaadara fanɗii fayda ka paykun togosun, maanaa mun si mi innii paykun togosun, mo alaa ko innetee ko ma'rifa, mo heɓaali seeɗa e ganndal, waawata jittirde siga ɗii ɗoo muhaadaraaji. Ko ɗum waɗi ɗii ɗoo muhaadaraaji fil haqiiqa, ko ɗi haani ko bayna du'aati wa talabatil ilmi alladhina qad mayyazul umuura. Ko hakkunde du'aati e tullaabul ilm, taaratan hatta al mashayikh alladhina lahum diraya, hara hiɓe mari ma'rifa e senndindirgol tigi on bayna al haqqi wal batili akthar min as-sighar, wa in kana as-sighar bihaja aidan. Summa si ɗum ɗon feƴƴii, haray mi hikkinay tun muqaddima fii ko humondiri e wootinɗingol Allah jalla wa ala, e ɲentino Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Awwalan, Allah jalla wa ala tagii ndee ɗoo winndere fii hadaf. Honɗum woni ɗum? Fii yo rewe hara o shirkanaaka. No o wi'iri non, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraali jinna e yimɓe si wanaa yo ɓe rewan. Ceerno ɓen inna, "Inni illa liya'buduni, ay illa li amurahum wa anhahum." Kama jaa fi inda Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah. Maanaa mun ko mi tagiri jinna e yimɓe ko fii yo mi yamir ɓe, mi haɗa ɓe. Mi yamira ɓe honɗum? Wootinɗingol Allah. Ko honɗum woni wootinɗingol Allah? Ko waɗugol mo gooto e kon ko hertori. Ka dewal, rewa mo hara kanko tun, hara shirkanaali mo. Ka jeyal, annda ka Allah jalla wa ala tun jeyi en, woodini en, waɗani en kala ko marɗen, kala ko waɗanaali en, en waawataa heɓude. Tabintinana mo inɗe moƴƴe e sifaaji toowuɗi, no inni non, "Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha." Maanaa ko Allah jalla wa ala mari ko innetee kon inɗe moƴƴe e sifaaji toowuɗi, yottoree ka makko, tororgol mo inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin, kanko Allah jalla wa ala. Ko ɗum waɗi haray ari e aaya goo ka hollugol en ka goongingol oo ɗoo firo. Allah jalla wa ala ka wi'i, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hunafa'a wa yuqimu ssala wa yu'tu zaka, wa dhalika dinul qayyim." Maanaa yimɓe ɓen ɓe yamiraaka si wanaa ɓe rewu Allah jalla wa ala. Ɓe laɓɓinana mo dewal ngal, ɓe woɗɗitoy ko bonnata kon dewal ngal, ɓe ɲiiɓina julde nden, ɓe fiɓa hinde waɗɗii, ɓe juula no nde juulirtee non, e ka nde juuletee ɗon. Ɓaawo ɗum ɗon, ɓe totta zakka on no ittirtee non, ɓe jonna jonneteeɓe ɓen. Allah jalla wa ala wi'i ko ɗum ɗoo woni diina ɲiiɓuka kan. Ɗoo, qat'an hajju jantaaka ɗoo, korka jantaaka ɗoo. Kono no anndaa, kala ɲinnuɗo tawhiidi, o gasni, o ɲinni ko innetee kon julde, o hikki ɗon zakka, haray ko innetee kon hajju e korka, ɗum ɗon no newanii mo. Moƴƴa non Allah jalla wa ala haray jonnii mo départ moolanaaɗo fii ko humondiri kon e diina makko kan. Ko ɗum waɗi ka Taysirul Azizil Hamid, ceerno nde Nelaaɗo alayhi salatu wassalam inni Mu'adh bun Jabal radiyallahu anhu wa ardah, nde ɓe neli ɓe Yaman, ɓe inni, "Si a yahi yimɓe ɓen, noddu ɓe e Lislaam. Si tawii ɓe jaɓii ɗum, anndin ɓe Allah jalla wa ala farli e maɓɓe julɗe jowi fi jemma kañum ma e ñalorma. Summa anndin ɓe Allah farli e maɓɓe zakka mo no ittee jonne worɓe e waasuɓe maɓɓe ɓen. Waasuɓe maɓɓe ɓen." Summa ceernooɓe ɓen ɓe firi oo ɗoo aaya, ɓe wi'i, "Naa wa si haray julde e zakka hittaa, kono mo timminii ɗii ɗoo tati haray ko timmi, ko mawni ari." Ko ɗum waɗi si tawi wonii haray ko tagiraɗen ko fii rew Allah jalla wa ala, laɓɓinanen mo dewal ngal. Ko ɗum waɗi si kalimatu tawhid on wari e senngo ɗum, "La ilaha illa Allah, ay la ma'buda haqqun illa Allah." Alaa reweteeɗo e goonga si wanaa Allah. Kala ko rewaa wondude e Allah jalla wa ala ko meere. Ɓaawo ɗum ɗon feƴƴi, muqaddima rabi'a awil khamisa fi mutaba'ati nabi alayhi salatu wassalam. Gorko wo, sonnaajo wo, paykun wo, mawɗo wo, maadaama on ti wi'aama baaligh, o wi'aama hellifaaɗo, himo mari hakkil, yo anndu Allah jalla wa ala alzamahu bi ta'ati nabi alayhi salatu wassalam. Yo anndu Allah jalla wa ala farli mo ɗoftagol Nelaaɗo. Nde ɗoo non farlande ko fii on ɗum, ko fii yo hisu. Ari aayeeje ɗum ko ɗuuɗi. Allah jalla wa ala o wi'i, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Laatanike on e Nelaaɗo ɲentinande moƴƴere. No e wasi tawi kala ɲentinande nde wonaali ɲentinande Nelaaɗo nden, ko ɲentinande sayyi'a, ko nde bonde, nde laa yu'tabar, nde taskataake, ko nde meere. Summa ba'da dhalika, Allah jalla wa ala kadi holli en wonde ko Nelaaɗo addani en kay, yen jogito, ko haɗi en kon, yen woɗɗito. O inni, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Kon ko Nelaaɗo addani on jogitee, kon ko Nelaaɗo haɗi on tertee. Ko ka konnguɗi e ka golle e ka piɓi foppu muuɗum. Ko ɗum waɗi Allah jalla wa ala e nder kon ko addani en, O suɓanii hay worɓe ɓen conci e mbaadiiji no ɓe wonira. O suɓanii worɓe rewɓe ɓen kadi conci e mbaadiiji no ɓe wonira. Tawi kala yaltuɗo e alhaali mo ɗimmo, maanaa mun ko wi'aa kon, o tawtoy goɗɗo goo mo jeyaaka e mun, o naata e kuddi Allah tabaaraka wa ta'ala ndi. Ko ɗun si Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe huɗi worɓe nanndintinotooɓe e rewɓe, e rewɓe nanndintinotooɓe e worɓe. Ɗun ko fitina moolanaaɗo non immoraade e fitinaaji ɗin. Ko ɗun waɗi si Nelaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe humpiti en, Allah jalla wa ala tigi taw o humpiti en wonde ko ko ɗoo Nelaaɗo meɗen addi ko en waɗɗinaaɓe jogitagol ɗun, haɗaaɓe sertugol ɗun. O inni, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum." O wi'i, "Jogitee wahyu Allahu on, wota on sertu ɗon." O inni kadi, "Mi woondirii Joomi maa ɓe gomɗintaa gomɗinal timmungal, haa ɓe ñaawinoo e maa e denndanal ngal kon ko yani hakkunde maɓɓe." Ɓaawo ɗun ɗoo fow muuɗun, si tawi wonii ɗun ɗoo feƴƴi, haray neɗɗo on ko yo anndu Allaha jalla wa ala farlii mo iwro ɓaawo ɗoo Nelaaɗo. Ko ɗun si Nelaaɗo wi'i, "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Qalu, "Man ya'ba ya Rasulallah?" Qala, "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Maanaa mofte an ɗen fow naatay aljanna si wonaa on saliiɗo. Nelaaɗo wi'i, ko yimɓe ɓen lanndii, ko hombo salotoo? Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe inni, mo ɗoftike lan o naatay aljanna, mo yeddii lan haray o salike. E nder ɗun ɗoo kadi, Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, mi humpita ɗun ɗon ko abra taarikh, nde ɓe wuuridi e ɗee ɗoo mofte, ɓe yaadi e sahaabaaɓe ɓen haa tawi ɓe sertay woni e maɓɓe. Parce que sa wondi e neɗɗo ko piiji ɗiɗi sertirɗon. Ko imma o acci aduna ɗoo yaha laahara, walla accaa mo ɗoo yaha, walla serton o hoɗa e nokkuure, hoɗa e nokkuure hara on yittidataa aduna. Ko ɗun ɗoo woni kan hoore ngurndan ɗoo. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe mooɓindiri ɓee ɗoo sahaabaaɓe, walla sahaabaaɓe mooɓondiri hakkunde maɓɓe. Nelaaɗo waajii ɓe waaju juutuɗo, hakkee cernooɓe ruwaatuɓe ɓen ɓe inni, waaju on fillaaka, ko wasiyee on fillaa. Parce que ko ɓe inni ko wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan baligha. Maanaa mun waaju yottiingu. Ɓe inni, kamɓe sahaabaaɓe ɓen, fa darafat minhu al-uyun wa wajilat minhu al-qulub. Gonɗi juuri, ɓerɗe ɗen huli. Men wi'i, "Ya Rasulallah, ka anna hadha maw'izatu muwaddi'in fa awsina." A wi'a ɗun ɗoo ko waaju waynotooɗo wasiyii men. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam wasiyii ɓe piiji ɗi tawata hara ko ɗuuɗuɗi, taqwallah, sam'a ta'a. Summa Nelaaɗo kadi humpiti ɓe ɗee ɗoo mofte sertay. 72, 73 finnaar. 73 ɗe sertata. Ko wootere petti woni hisayne nde kambiranaaka jahannama. Feddeeji hedditiiɗi ɗin fof majji ko firaqa haalika muwa'ada binnaar, ko firaquuji halkiiɗi kambiranaaɗi yiite jahannama. Nelaaɗo inni, "Kulluha finnaari illa waahida." Sahaabaaɓe inni, "Man hiya ya Rasulallah?" Nelaaɗo kadi ko innunoo nden ñande, ko, "Man kana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi." Nokku goo, "Man kana ala misli ma ana alayhi al-yawma wa ashaabi." Ko on laatiiɗo sika kon ko mi woni e mun hannde min e wondiɓɓe am, e ka konngol, e ka finde, e ka golle. Wa kadhalika, nokku goo ari aljamaa. Ceerno ɓen inni on ɗon jamaa ko on innetee aljamaatul ummu, ay aljamaa al asli. Goonga asliyankeejo mo tawata hara kala ka lurra fii hawrondirgol e goonga ko ton hootete. Ko e ɓen Allaha jalla wa ala sappi, o inni, "Wassabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansar," o inni, "Wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira." Maana Allaha jalla wa ala holli en al muhajirun wal ansar, ko laa budda ruttoɗen e maɓɓe ka faamugol deftere Allahu nden e faamugol sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɗun ɗoo haray ko huunde duwaande wattaneede hilla, moƴƴa Nelaaɗo rentini e ɗii ɗoo firaquuji attoɗi woodeede. Ɓaawo ɗun ɗoo feƴƴi Nelaaɗo serti e ɗee ɗoo mofte, alhamdulillahi rabbil alamin, lontiiɓe Sayyidina Abubakir, bi ijma'il muslimin, tasketaake ko Shi'a Rafida feni ton jumpi. Summa ba'da dhalika, ɓaawo ɗun lonti Sayyidina Umar. Ɓaawo feƴƴi Sayyidina Umar, lonti Sayyidina Usman. Fitinaaji fuɗɗii feeñude, immoraade e yimɓe ɓe tawata hara ɓe himmirii jawle julɓe ɓen, ɓe tooñi lamɓe maɓɓe ɓen, ɓe yalti e senngo ley maɓɓe. Sayyidina Usmaana waraa e nder muuɗum. Ɓaawo ɗun ɗon feƴƴi, julɓe ɓen fow maɓɓe ɓe woni e senngo ley raaya Ali radiyallahu anhu. On saati yalti Khawarij. Ɓay Khawarij yalti e on ɗon saa'i e firaquuji buy fuɗɗaa woodeede, kal Khawarij wal Qadariya wa ghayrihim. E ko wonaa ɓee ɗoo, ɗii ɗoo firaquuji ɗi fuɗɗii yaltude, mawqifu sahaba no anndanoo, ɓe darino, ɓe haɓi kala ko tawata hara lunndike. Sen ndaari Sayyidina Abubakir, nde ɓe yawi nde fedde yaltunoo nde inni nde jonnataa zakka. Sayyidina Abubakir qatalahum li yu'tu zaka, fii yo ɓe jonnu zakka, jam'an li kalimatil muslimin wa himayatan li aqidatil muslimin. Maanaa mun ka mooɓindirgol konngol julɓe ɓen hiwa aqida maɓɓe on. Si wonaa ɗun heɓotono madhabu Ka nder lislaamu yi'uɗo zakka waɗɗaaki, mo wi'i zakka waɗɗaaki na o julɗo. Parce que ko ɗum wonnoo mawqifu ɓen. Nde ɗoo fedde ka inneteende Khawariji yalti, ko ɗum wonnoo mawqifu Ali radiyallahu anhu. E mawqifu, e ko haɓu kamɓe e Ibnu Abbas en, ko waajagol ɓe, ɓay ɗum ɗon gasaali qataluhum. Nelaaɗo wi'i, "Tuuba liman qatalahum." Malal woodanii on warɗo ɓe. Summa ba'da dhalik, ɓaawo ɗum ɗon feƴƴi, fuɗɗike yaltude firaquuji ka suufiya, wal qadariya, wal murji'a, wal asha'ira, wal jahmiya. Hannde kay firaquuji ɗin fuɗɗi yaltude tanawwa'at. Ɗi ɗuuɗi moƴƴa non. Kono mawqifu as-salafi salih hino anndaa ɓen ɓe Nelaaɗo wi'unoo tawo, "Khayrul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum." Ɓee ɗoo e taalibaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe darino mawqifu moolanaaɗo fii haɓugol kala fedde nde tawata hara nde artii, nde lunndike fedde ko Nelaaɗo, fedde nde Nelaaɗo acci nden. Ɗum woni alladhina alal haqq alladhi jaa bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓen laatiiɓe e kan goonga ka Nelaaɗo addi, ka konnguɗi, ka golleeji, ka conci, e denndaangal alhaaliiji ɗin ɓe yawtaali e goonga mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam addi on. Ɗiɗo ka muqaddima, qaddamtuha liyastafida al-hudur, khususan ani bis-sigar, nde tawde togosooɓe miɗo yi'i, no gasa piiji goo hiɗen arana, hay so tawii en tertike ɗi, bal awla, ko ndaarugol ɗoo tun huunde wonde munasaba yewta jamaa on ko humondiri e tawhiidi, yewta ɓe fii sunna, fayda waɗa ta'til bi hadhihi al-muhadara. Kon tun ɓa kama annahu wa'dun, insha Allah sawfa naqumu bi qadra al-istita'a. Haray en waawu anndude firaquuji woodaa ɗin ka islamiya fop. Ma dama si ɗi jeyaaka e ahlu sunnati wal jamaa, haray kanje ahlu sunna wal jamaa hiɗi serti. Awwalu ka ɓe waawata sertude ɗon, ko ka masdaru talaqqi. Honɗum woni ɗum? Ka ƴettugol diina kan ka deftere Allahu, e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e kon ko salafu faamuno. Jahmiya, ko ɗoo ɓe majji, ɓe ƴetti diina kan e haqqille maɓɓe ɗen. Mu'tazila, ko ɗoo majji. Asha'ira, ko ɗoo majji. Khawarij, ko ɗoo ɓe majji. Kala mo yiɗon firqa o lunndike, anndee ko ka ƴettugol diina kan, ka deftere Allahu e ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗoo o woopi e no salafu faamiri non. Woɓɓe goo aray ƴetta Qur'aana tun, woɓɓe ara ƴetta sunna tun, woɓɓe ara ƴetta Qur'aana, ƴetta sunna, kono ɓe inna ɓe hatonjinaa e faamu sahaaba. Dallu fa adallu. Ɓe majji tigi tigi on, ɓe majjini. Ɗum ɗoo ko huunde tawata hara ko nde mujarrab. Ko ɗum waɗi ceernooɓe ɓen ɓe inni, awwalu ma yubadda'u bihi rajul idha khalafa ahli sunnati wal jama'a wa idha khalafahum fi masdari talaqqi. Kala mo tawata hara o lunndike ahli sunna wal jama'a, ka diina kan ƴettetee ɗon, ɗum woni deftere Allahu nden, o ƴettii diina hara naa ka deftere Allah. Walla o ƴettii yoga e usuluuji, o waɗii ɗin ɗon diina hara naa ka deftere Allah ɗi ƴetta, walla naa ka sunna Nelaaɗo, walla o ƴettii ka deftere Allah, o ƴettii ka sunna Nelaaɗo, kono ko e faamu makko bonɗo on o yaari, o yi'i faamu sahaaba ɗum hino lo'i, kanko kadi o finii, o heɓii hakkil, o waawi, o heɓii ganndal. Awwalu si on tii addii ɗum ɗoo, yu'addu min ahlil ahwa'i wal bid'a. Misaaluuji ɗum hino ɗuuɗi moƴƴa non fil firaqi saabiqa. Awwalan taw ndaaren ndee ɗoo deftere Allah. Mawqifu sahaaba e mayre, Allah jalla wa ala ndee ɗoo deftere nde o cippini, ko haala makko cippinaaka, wanaa ka tagaa ka makko ka iwri, ko ton ka ruttotoo. Firaquuji goo ari inni ndee ɗoo de Qur'aanaare ko nde tagaande, ko nde Allah jalla wa ala tagunde. Karamokooɓe ɓen wi'i ɓee ɗoo ƴettanii Qur'aana innde, ɓe waɗanii nde sifa hara naa ka wahayu. Ɓee ɗoo ɓe woni yimɓe bida'a, bal ba'duhum kafara. Ko inni kon, "Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah." Holli wahyu Allah won tigiri ko wi'i Qur'aana, ko haala Allah tabaraka wa ta'ala. Jooni non sen ndaarii ndee ɗoo fedde, awwalan inneteende fedde al Ikhwan al Muslimin, haray ko attii kon, ɓaawo en findinii ndee ɗoo toɓɓere, yen anndu kala fedde lunndiinde Ahlu Sunna wal Jamaa, nde heɓi ella mo nde heɓi on, nde yaltaali e oo ɗoo ella arano mo jantiɗen, nde ƴettii diina mayre on, hara naa ka deftere Allah, walla nde ƴettii diina mayre on, hara naa ka sunna Nelaaɗo, walla nde ƴettii diina mayre on, nde wi'i ko Qur'aana e sunna, kono nde faamaali no salafu saalih faamiri non. Ko ɗun si Allaha jalla wa ala waɗani en jokkugol muhaajiriina e ansaar ka faamugol deftere Allahu nden e sunna Nelaaɗo on, ɗun ɗon ko marji'u moolanaaɗo iwrugol ɓaawo ɓee ɗoo. Bal welayee Allahu on no jeyaa e ka heɓotoo ɗon, parce que Allahu ko wi'i, "Walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an." Ɓen jokkuɓe sahaabaaɓe ɓen, no moƴƴiri Allaha jalla wa ala yiɗii ɓe, kamɓe kadi ɓe yiɗii Allahu tabaraka wa ta'ala. Haray si feƴƴii ɗon, En adday waɗen taarifu. Ko hombo innetee neɗɗo sunna? Ko hombo innetee salafi, walla ko hombo innetee sunni, walla ko hombo innetee athari? Sheikh Salih Al-Uthaymin, ka Sharhu Wasitiyya, hiɓe addi oo ɗoo taarif. Ɓe inni, "كل من كان متمسكا بكتاب الله تبارك وتعالى وسنة النبي صلى الله عليه وسلم على ما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو السني السلفي." Kala on laatiiɗo ko jogitiiɗo deftere Allaahu nden, o jogitii sunna Nelaaɗo on, o jogitori ɗii ɗoo no sahaaba faamiri non, hay huunde o maraa ko o firata e ɗii ɗoo, o ɓeyda, o ɗuyta, si naa hara mo eggi e ɓee ɗoo sahaabaaɓe, o ɓeydata ko o eggi kon e maɓɓe fus, si o ustataa ka ɓe lurri ɗon, ko ɗon o lurrete, ka ɓe hawri, ka ɓe fotti ɗon kadi o jaɓay ɗon lurretaake. Kala laatiiɗo o jogike nde ɗoo ظاهرا وباطنا, kene e gunndoo, e konngol e golle e finnde fof e mu'amala, oo ɗoo woni neɗɗo sunna, oo ɗoo woni neɗɗo salafiyankeejo, oo ɗoo woni iwruɗo ɓaawo Nelaaɗo, iwri ɓaawo wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen. Parce que oo ɗoo wahyu ko ardi ko fii yen feewir mo. No Allaha jalla wa ala wi'iri non, "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Oo ɗoo Alqur'aana o feewnay ko ɓuri moƴƴude kon e laawi ɗin. Bal mo faalaama heɓude الطريق المستقيم, ko jokkata ko ɗoo wahyu Allah tabaraka wa ta'ala. Ko ɗun si Allahu noddi en to e aaya, o wi'i, "يا أيها الذين آمنوا." Ko onon yo gomɗinɓe, "لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم." Ko onon yo gomɗinɓe, wota on ardo yeeso Allahu e Nelaaɗo makko on, hulee Allaha jalla wa ala, Allaha jalla wa ala ko nanoowo, ko annduɗo kadi. Ɗun ɗoo ko ɓeyni ko ɗun woni التقدم بين يدي الله ورسوله. Ko yeddugol Allaha yedda Nelaaɗo makko on. Acca ko ɓe yamiri kon, waɗa ko ɓe haɗi kon. No jeyaa e ɗun الشرك, ko ɓe haɗi kon, no jeyaa e ɗun bid'a, no jeyaa e ɗun المعاصي. وبالجملة, si en anndii ko hombo innetee neɗɗo sunna, ko on jogitiiɗo deftere Allaahu nden, o jogitii sunna Nelaaɗo on, e no sahaaba faamiri non. En yiltitike non hannde kadi en ndaarii firaquuji ɗin, en taway لا شك, hay si ɗi waɗii da'awa, ɗi ƴettii Qur'aana e senngo go'o, ɗi jogitike senngo go'o, walla sunna senngo go'o, ɗi haykii senngo go'o, ɗun ɗoo on en waaway anndude kisan ko honɗun waɗi sabu haa ɓe yalti e daa'ira wi'eede Ahlu Sunnati wal Jamaa. Parce que ko ari ko "ادخلوا في السلم كافة", ko naatee ka lislaamu on fop. Ko non woni, woɓɓe goo inni كافة on ɗoo, no waawi wonde haala ka ari to "ادخلوا", walla wona haala hara ko ruttiiɗo ka wahyu. وبالجملة kala no woniri, ko en waɗɗinaaɓe ƴetto diina men kan ka deftere Allah, ƴetta diina men kan ka sunna Nelaaɗo, صلى الله عليه وسلم, jogitora deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo, faama ɗi, gollitira ɗi, no Nelaaɗo عليه الصلاة والسلام faamiri non. Faamuuji buy artuɗi ɓaawo Nelaaɗo عليه الصلاة والسلام, ko faamuuji kesi ɗi haanaaka gollitireede. No jeyaa e ɗin faamuuji, wi'ugol sariya Lislaamu e hakkille si lurrii ko hakkille ɗen ardintee. No jeyaa e ɗin faamuuji, yi'ugol wonde tigi tigi on ndee ɗoo deftere Allaha jalla wa ala ko nde tagaande. No jeyaa e ɗin faamuuji, faamugol Ahlu Sunna wal Jamaa ko firqaaji buy, wondude Nelaaɗo ko wi'i ko إلا واحدة, ko fedde wootere. No jeyaa e faamuuji kesi arɗi duwaaɗi rutteede ɗin, faamugol wonde Ahlu Sunna wal Jamaa ko firaquuji buy la, Ahlu Sunna wal Jamaa ko fedde wootere pet, كما سيأتينا. Ɗon si feƴƴi en anndi ko hombo innetee neɗɗo sunna. Ko honɗun hannde kadi inɗe Ahlu Sunna ɗin hiɗe ɗuuɗi. Wi'ɗen hiɓe wi'ee Ahlul Hadith, hiɓe wi'ee Al Ghuraba, hiɓe wi'ee Al Asariyun, hiɓe innee Ahlul Kitaabi was Sunna, walla Ahlul Kitaabi wal Jamaa, e ko nannditata e ɗee ɗoo inɗe fow majje, hiɓe innee Ahlu Sunnati wal Jamaa. Almuhimmu, hiɓe innee Al Jamaa, hiɓe innee As-Sawadul A'zam. Ɗee ɗoo no jeyaa e inɗe. Kala arɗo ɓoorii e ɗee ɗoo inɗe, o wi'ti innde tawi naa e ɗee ɗoo inɗe o jeyaa, haray kanko on o sincii bid'a, يجب محاربته إلى أن يتركها. Si en anndii ɗun ɗoo, en ruttoto hannde kadi ko hombo innetee ikhwaani? Parce que si en anndii ko innetee neɗɗo sunna, ko on jogitiiɗo deftere Allah nden, jogitii sunna Nelaaɗo on, e no sahaaba faamiri non, ko ɗon o ƴettata. Ndaaree ɗoo firaquuji ɗi jogitoraali non, wano si en pii misal Tijjaaniya. Tijjaaniya no e maɓɓe janngooɓe Qur'aana, no e maɓɓe janngooɓe hadiisaaji Nelaaɗo ɗin. Kono ndaaree diina maɓɓe kan fii ko wi'etee kon wirdu, hiɓe yi'i wonde piiji buy ɓe ƴetti hara wonaa ka wahyu. No jeyaa ɗun Salaatul Faatih, no jeyaa e ɗun Sayfiyu, no jeyaa e ɗun Jawharatul Kamaali, no jeyaa e ɗun wirduuji buy ɗi ɓe ƴetti hara naa ka wahyu ɓe ƴetti ɗi. Nder ɗun ɗoo, tawi naa ɓe jogitiiɓe deftere Allaahu nden e sunna Nelaaɗo on e no sahaaba faamiri non. Bal ko ɓuri kon ko e koyɗi ɓe itti, e fenaandeeji, kañum ma e ko wonkiiji maɓɓe yewti ɓe, e ko nannditata e ɗii ɗoo piiji. Ko ɗun waɗi si yimɓe ɓen ɓe kontaa e yimɓe jeyaaɓe e yimɓe bid'a, wa laysu min ahli sunnati wal jamaa. Ɓe inni ɗoo kadi oo ɗoo taarifu, insha Allah, mo winnduɗen tata en jannga yeeso ikhwa on ɗoo, ko innetee Ikhwanul Muslimin, haray ko taarifu mo Hasanul Banna tigiri waɗi ka Majallatul Bannaiya, ka walla Rasailul Banna. O wi'i kanko Hasanul Banna, kama da'a lahu ba'da ahlil ilmi, minhum Shaykh Aman rahimahullah, o wi'i Hasanul Banna rahimahullah, naqulu tab'an lil mashayikh, ar-rajul ata bil bid'i, walakin al ulama lam yukaffiruh. O addi bid'aaji, kono karamokooɓe ɓen wi'aali fi'la ar-rajul kafir, wa laysa min al kuffar, bal huwa yu'addu min al muslimin, walakinahu kana sufiyan fi tariqati wa ash'ariyan fil mu'taqad wa siyasiyan fi da'wa. Maana Hasanul Banna ko laawol suufiya wonno. Summa ba'da dhalika ka mu'taqad ko ash'ariyankeejo. Ɗun ɗon kan no seedii ɗun ɗon kala mo tata waɗi tatabbu atba'uɓe makko ɓen wano Saydu Qutube. Wa kadhalika oo ɗoo neɗɗo ka da'wa makko ko neɗɗo politicien jo wonno, neɗɗo ɗaɓɓoowo laamu, neɗɗo politique wonno. O wi'i kanko Hasanul Banna, da'watu al ikhwan al muslimin. Ɗoo o wi'i hoore makko innde kanko e groupe makko on, nde tawaaka e inɗe Ahlus Sunna wal Jamaa ɗen. Ɗoo taw ko goo e bid'a. Ko senndindiri Ahlus Sunna wal Jamaa e Ikhwanul Muslimin. Ahlus Sunna wal Jamaa en sincataa inɗe wi'itoɗen. Ko ɗun waɗi nde haɓooɓe da'wa tawhiid on wi'i en wahhabiyya, wi'uɗen enen naa en wahhabiyankooɓe. Enen ko en Ahlus Sunna wal Jamaa. En jaɓataa dambeede e rajul hay e gooto, siwa ma jaa bihi nabi alayhi salatu wassalam. Ko ɗun waɗi nde innaɗen wahhabiya wi'uɗen la, tawi kadi wi'uɓe en ɓen wahhabiya ɓe faamaali. Wahhabiya no ton firqa takfiriya, fedde sincanoonde mara, fedde bid'ayankoore haɓaynde lamɓe, ko nden innetee wahhabiya. Nden no anndaa no hakkunde mayre e Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab duuɓi buy, kono ɓe ndaari ɓe tawi si ɓe dambirii ɗon, ɓe waaway haɓude da'awa on. Ko non si en ndaari, naa ɗun ko Muhammad ɓe wi'aynoo Muhammadiyya, parce que Ceerno on ko Muhammad wi'etee, naa Abdul Wahhab, ko Muhammad ibn Abdul Wahhab. O wi'i oo ɗoo da'wa, o inni da'watu Ikhwanul Muslimin, kanko Hasanul Banna, o wi'i da'watun salafiyatun sunniya. Ko da'wa salafiyankeejo, da'wa sunnayankeejo, ko ɗun woni da'wa ikhwani haqiiqa arano. O wi'i kono haqiiqa on wa haqiiqatun suufiya, haqiiqa suufiya. Ɗii ɗoo piiji ɗiɗi hawtondirta. Goɗɗo yo wonu sunni salafi, fi nafsil amri, haqiiqa makko on ko suufiya. Haray ko honɗun woni haqiiqa neɗɗo? En anndi kala ko wonaa haqiiqa ko meere ka. Ko ɗun waɗi suufiya no jeyaa e majjere aranere nde ɓe majji, nde ɓe sennditi diina kan shari'a e haqiiqa. Shari'a on hino ton, ɗun ko fii fow. Haqiiqa on ko fii suufiya tun. Nelaaɗo ko fii fow yottini, "Ya ayyuhan nas, inni rasulullahi ilaykum jami'a." Ko onon yimɓe, ko mi nelaaɗo e mon on fop. Hay gooto ittintinaaka ɗon. Tigi on, nde Allah jalla wa ala wi'i, "Atiyu Allah wa atiyu rasula," ko fow o fewtini, jinna yimɓe. O inni ko haqiiqatun suufiya, fii yo jamaa on anndu ko suufiyankeejo. O inni wa hay'atun e mbaadi siyasiya, siyasiyankoori kadi. Ko nii o yewtiri kanko neɗɗo on. O inni wa jama'atun riyadiya, e jamaa ko innetee kon jama'a riyada, yo humondirɓe e ko innetee politique, kañum ma ekkitagol geerje e ko nannditata e muuɗum. Wa rabitatun, o inni ilmiya, e tonngande ganndal yankoore saqaafiya. Hara kadi ko pinal yaadungal e ko innetee kon saqaafa. Naa dey jogitagol Qur'aana e Sunna, e no sahaaba wonirnoo non. On tino waawi kereyande hoore mon tun pinal o jokka. O inni wa sharikatun, ɗum woni e société iqtisadiya, faggitotooɗo jawdi. Wa fikratun, e miijo jamaa'iya, mooɓindirayngo. Hay so tawi wonii yimɓe ɓen alaa e sawaaba, ko yo mooɓindire. Ɗoo ɗoo taarifu yonii en farqu hakkunde Ahlu Sunnati wal Jamaa'a wal Ikhwan. Farqu arano ɗon wi'uɗen, Ahlu Sunna wal Jamaa'a, diina maɓɓe kan ko ɓe ƴettata ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo e no sahaaba faamiri non. Ɓe wi'itotaako innde woo innde nde tawata hara a Qur'aana e sunna wi'aali ɓe, walla karmokooɓe sunna ɓen fotti e wi'itagol nden ɗon innde. Ɗoo non Hasanul Banna yalti ɗoo. O dambi da'wa makko on e sunna salafiya. Kono inni haqiiqa da'wa on tigiri ko suufiya. Mbaadi ndin ko faandaa ko politique. Ko hikkitii ɗon kon ko jama'a riyadiya, haray kadi ganndal maɓɓe ngal ko ko innetee kon pinal fewndiingal ngal saqaafa. Ko ɗum waɗi ikhwaani ɓe waɗa e veste, rewɓe maɓɓe ɓooroto, hara ɓornaaki conci, e ko nannditata e muuɗum. Ɓe haɓay balle rewɓe buy ƴettuɓe hijaabu, ka ikhwaani fewjata ton ɓe haɓay ɓe. Ko welata ɓe debbo ko mutabarrija safira, debbo ɓooriiɗo, accituɗo yeeso mum jinndiniri ni, ko ɗum ɗoo welata ɓe, ko oo ɗoo ɓe gollondirta, ko ɗum waɗi rewɓe maɓɓe ɓen, ɓe foppu maɓɓe ko politicien ɓe, waɗooɓe ko innetee kon compleeji, zippu, veste ni, yalta jinda, hara hino hakkunde birooji worɓe jananɓe, voyagay kañun tun, haajaaka e ko nanditata e ɗun ɗon. O inni kadi ko société mooɓoowo jawle, ko non hooreejo maɓɓe goo no ton, sortiiɗo e maɓɓe ɓay o haɓi, o inni tuma kala Ikhwani maɓornoo jawdi Misra, ɓe innay no mooɓindiren jawdi fii Palestine. Si jawle ɗen mooɓindiraama, ɓe ƴetta jawle ɗen ɓe waɗa fii hoore maɓɓe, parce que ko maa iqtisaadiya heɓo. Ko ɗun waɗi so on arii kala dawla ka Ikhwanul Muslimina heɓi doole, on tawi kala ka jawdi heɓotoo hiɓe ɗon. Ka labtaani on tawi kamɓe ɓuri iro ton juuɗe. Ka bankeji kamɓe ɓuri iro ton juuɗe. Bal ka militaire kamɓe ɓuri iro ton juuɗe. Kala ka tawata hara mbuuɗi no woni, a tawi ko ton juuɗe maɓɓe ɗen ɓuri iraade. Parce que ko yimɓe yi'uɓe wonde jawdi on bal kadi no e maɓɓe hay daginɓe riba, hara ko karmokooɓe maɓɓe daginɓe riba, wonde riba en laalaa e muuɗum. Ko non kadi woni ko fikra mooɓindiroowo tun. Haa ceernooɓe goo inni Ikhwanul Muslimina no wayi wano mahuɗo juulirde e tumbo marché. O wi'i ko hatonjini ko juulooɓe tun. Ɗa salligi ar juula, a salligaaki ar juula. Hiɗa laaɓi, ɗa wondi e janaaba ar juula, a laaɓa ar juula. Almuhimmu ko julde nden, ko jamaa on hatonjinɗen. Sonnaajo, masalan, kala alhaali makko no woniri, waqutu kaw haɗaa julde, kaw haɗaaka yo ar o juula. Ko ɓe woni taa'ifa inneteeɗo on al Ikhwanul Muslimin. Bal qad sadaqa ba'da ahlil ilmi alladhina arrafu bil qawmi bi annahum qawmun huyyiju, hayyaju, summa huyyiju, fa humul hamajiyun. Ko yimɓe imminɓe ɓe imminaa woni ko innetee kon hannde kadi visa nde nden, woni ko innetee kon destination en ko nii. Tawi anndaaka ka fokkita. Ɓe ari ɓe mooɓi sukaaɓe ɓe yaltini ɓe ka sinimanji. Ɓe addi ɓe ka terrain politique. Sukaaɓe ɓen ɓay fokkitanii lamɓe ɓen hannde kay tawi ka dare alaa. Woni fitina e qatlu e musiibaaji e senndindiro julɓe ɓen haa ka haaɗoyi e alhaaliiji ko innetee kon alhaaliiji Ikhwan. Idan ɗe mari ɗoo farquuji ɗiɗi, farqu bayna ahli sunnati wal jamaa e Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin, ɓe ƴettaa diina maɓɓe kan ka fow makka e deftere Allahu nden e sunna Nelaaɗo on e fahmu salaf. Hay si ɓe ƴetti Qur'aana e sunna ko e faamu maɓɓe on. Bal kala hadiisaaje ɗe yaadaali e mbeleeɗe maɓɓe ɗen ɓe memataa ɗe. No jeyaa e ɗen hadiisaaje wi'uɗe ɗen yo nanɗo lanɗo nanane ɗofte. Hiɓe dagini grève e ko nannditata e mun. Ɗen anndi non ko innetee kon grève ko huunde harmunde. Parce que Nelaaɗo ko inni ko isma wa tuti, wa in duriba dhahruka aw ukhidha maluka. Nanu ɗoftoɗaa hay si a piyaama jawdi maa ndin jattaama. Allah jalla wa ala wi'i, "Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." En anndi karmoko maɓɓe ɓen ɓe lanndaama ɗun ɗoo wano Cheikh Salih Fawzan. Woɓɓe goo wi'ɓe wonde a, woɓɓe dey wi'i men ɗofta fii masala yaltugol e ley lamɓe e ɗuma ko masala khilafiyya. Ɓe daa'i ɓe wi'i ɗun, ɓe inni daa'i wi'ata ɗun ɗoo ko daa'i fitna. Ko noddanoowo fitina wi'ata grève e ville morte ko huunde dagiinde, walla haray ko problème on no hakindii no waawaa yalteede. Ɗun fow ko jeyaa ɗun e madhabu mo Ikhwanul Muslimina heyɗintini. Ko ɗun hikkiti ɗon e madhabu Ikhwani on, ɓe wi'itike innde nde alaa ka inɗe Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɓe sinci bid'a, ɓe holli ko ɓe suufiyankooɓe, fedde sincaande ɓaawo Nelaaɗo e duuɓi ɗi tawata hara juutii moƴƴa, bal fi zamani taabi'iina. Fi zamani Ibnu Sirini en, ko onsay zuhdu kereyaa e leydi Kuufa ndin, haa ceernooɓe goo wi'i, yimɓe Kuufa ɓen ɓe seerataa e ɓe sinca bid'aaji, haa bid'a wonta goonga ka maɓɓe. Ko ɗon wonnoo alhaali yimɓe Kuufa ɓen, yenno sahaaba e ko nannditata e mun. Ɓaawo ɗun ɗon, si ɗun ɗoo feƴƴii, ko hikkitotoo ɗon, enen Ahlu Sunna wal Jamaa, ka sertuɗen e Ikhwanul Muslimina, ko ka qaa'idaaji e ka marji'uuji. Enen en ƴettataa huunde waɗen qaa'ida, si wonaa haray ɗen itti ɗun ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Amma al ikhwan, kala ko ɓe yi'i ko maslaha maɓɓe, ɓe waɗay ɗun qaa'ida. Qaa'ida maɓɓe ɓurɗo on mawnude, ko yirbinɗo ko ɓuri e mawnude e diina. Honɗun woni on qaa'ida? Ko ɓe inni kon, "Najtami'u fi ma ittafaqna alayhi, wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi." Maanaa mun, fotten, mooɓondiren e kon ko fottuɗen e mun, yoga men jaɓana nganto, oya kon ko lurruɗen. Oo ɗoo qaa'ida, si en yaarii o, en yirbinay ko innetee kon walaa'u e baraa'u, yiɗirgol fii Allah jalla wa ala, añira fii Allah jalla wa ala. Ko ɗun waɗi Cheikh al Albani, ɓe aybiniri Ikhwanul Muslimin, ɓe inni e zamaanu Hasanul Banna, onon Ikhwani Misra, hari ko wonɗon ko ka markazuuji Shi'a, ka Abi Hurayra en yennetee ton, haa heɓi e mon wi'uɓe, si onon yennooɓe Abi Hurayra ɗon waawi yennude sahaaba ka cuuɗi mon, aren gollondiren. Ka mahagol e oo ɗoo qaa'ida, gollondiren kon ko fottuɗen e mun. Yoga men jaɓana nganto kon ko lurruɗen e mun. Si ko oo ɗoo qaa'ida Nelaaɗo yaarunoo, ɓe nano mi gollondiri e Quraysh, kon ko men fotti e mun. Mi jaɓana ɓe nganto kon ko men lurri. Ɓe rewa sanamu, mi rewa Allahu, problème foy alaa hakkunde men. Kono nde ɓe ari ɓe ɗaɓɓiri ɗun Nelaaɗo, ko honɗun Nelaaɗo Allahu wi'i yo jaabo ɓe? Ɓe ari ɓe inni, "Na'budu ilahaka sana wa alihatina sana." Allah jalla wa ala wi'i, Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Bal aroy ka sakkitorku, lakum dinukum waliya dini. Intaha. No woodani on golle mon bonɗe e rewgol sanamu, no woodani mi diina moƴƴa rewgol Allaha jalla wa ala hara sirkanaali mo. Nelaaɗo wi'aano ɗoo Quraysh, gollondiren en ko fottuɗen, yoga men jaɓana nganto kon ko lurruɗen. Oo ɗoo qaa'ida ko qaa'idatul ma'zara, ko qaa'ida fenaandeejo lunndiiɗo deftere Allaahu nde, lunndii sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ala haada e oo ɗoo qaa'ida, goɗɗo no waawi misal jombude, Allaahu dandu ɗum wonɗo woo wonɗo sonnaajo. Hara sonnaajo on e misal ko zinoowo, walla hara sonnaajo on moodi makko ko zinoowo, ɗaɓɓoowo rewɓe. O inna jooni moodi makko gollondiren kon ko fottuɗen. An hiɗa yiɗi zina, min miɗo yiɗi musique, min mi heɗoo musique, se laalan an waɗa zina, min mi sele. Est-ce que goɗɗo waaway jaɓude ɗum? Si en jaɓii ɗum, hara en yirbinii ko innetee kon walaa'u e baraa'u e al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, en yirbinay ɗum. Ko ɗum waɗi ikhwan, ko yamirooɓe ko boni, haɗooɓe ko moƴƴi. Ndaaree tun leyɗe ka ɓe waɗi tasallutu ton. Ɓe noddataa e tawhiid, ɓe haɓataa shirku, ɓe sansataa kala munkar woodaaɗo e hoore leydi ndi ɓe wondin e mum. Ko ɗum waɗi ndee ɗoo fedde, karamokooɓe ɓen ko ñaawi kon e mayre, no jeyaa ɓen Ibnu Baz rahimahullah, wonde ko fedde bid'ayankoore jeyaande e firqaaji 72 kambiranaaɗi ɗin jahannam. No jeyaa e ɗii ɗoo qawaa'iduuji ɗi Ikhwanul Muslimiina gollitiri, ko innetee kon almuwaazanaatu. Honno woni almuwaazanaat? Sellataa ruttugol neɗɗo lunndiiɗo, sinaa yaa mantu mo taw jantanoɗaa mo moƴƴi makko ɗin. Allaahu ruttii heeferaaɓe, o ruttii yimɓe bonnuɓe, hay si tawii ko julɓe ɓe mari ellaaji, hara moƴƴereeji maɓɓe jantaaka. Wa kadaalika Nelaaɗo ruttii yimɓe, hara moƴƴi hiɓe mari moƴƴereeji buy, hara ɗum jantaaka. Karamokooɓe ɓen ɓe ari ɓe fotti ɓaawo ɗum Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɓe wi'i ruttugol yimɓe bid'a ɓen ko aslun min usuli Ahli Sunnati wal Jamaa. Ko lasli immoraade e lasliiji Ahli Sunna wal Jamaa, ɓe lurraali ɗum. Ikhwanul Muslimin, ɓe ari ɓe inni wonde ko innetee kon jantagol moƴƴi neɗɗo on, nde ɗa rentina e boneeji makko ɗin, ko huunde nde tawata hara ko waɗɗiinde. Ɓe haɓi ɗoo kadi defte jarhu e ta'dil ɗen, ɓe sembini ko innetee kon lunndanɗe ɗen ɗe fow majje. Bi maana hay si ko keefeero wi'ataa ko keefeero, ko yaa wi'u taw ko moƴƴuɗo, mo mari moƴƴereeji buy. Si ko neɗɗo bid'a men, ɗum ɗoo ceernooɓe men ɓen buy lanndaama ɗum, hono Cheikh Al Albani, Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe ɓe inni ɗum ɗoo ko qaa'ida mubtada'a. No jeyaa e ɗin qawaa'iduuji ɗi tawata hara Ikhwanul Muslimina sinci, hiɓe yahude e muɗum, qaa'ida nusahhihu wala najrah. Bi maana en sellinanay jamaa on palji maɓɓe ɗin, en jarhataa e gooto, no ɗum waawata wonirde. Bi maana muɗum, bone, si tawi wonii ko maa o haɗe, ko bone on tun wowletee, sellataa wowlugol innde jon oo ɗoo bone. Si en yaarii ɗum ɗoo, en taway en yirbinay huunde moolanaande, ko atti kon taw hara ko ka jombule meɗen. Si goɗɗo arii ɗoo wi'ii ma, kaari no faalaa yo mi okku mo ɓiɗɗo an jiwo. Haray ko honɗum annduɗon e makko? Si ɗa anndi bone e makko sellantaa ma ka deƴƴaa, ko yaa wi'u kaari, miɗo anndiri mo ko seeroowo rewɓe, miɗo anndiri mo o piyay, miɗo anndiri mo ɗum e ɗum si ɗa anndi. Wowla haa laaɓa pos. Ko non kadi si goɗɗo arii wi'i miɗo faalaa jiwo kaariijo, miɗo faalaa yo on humpitan si ɗon anndi alhaali makko. Kala bone ko annduɗaa ton, ko yaa sifo. Si ɗa anndidi mo murtido e worɓe jananɓe, fow ko yaa sifano gorko on wonaa yaa suudu. Ammaa yaa ar ɗon wi'a, a bone no boni, haray ko en reeno e boneeji ɗin goɗɗo hisataa, ɗon a sellinii a jarhaali, ɗum non ko lunndagol mo tawata hara ko qaa'idaaji aziima min qawaa'idi ahli sunnati wal jamaa, ɗum woni jarhu e ta'diil, si tawi woni haaju noddii e fee muuɗum. No jeyaa e ɗin qawaa'iduuji baatilji, ɗi tawata ndee ɗoo fedde sinci, ko nde sinci kon wonde attasabbutu fil akhbaari thiqaat. Maanaa mun karmokooɓe holniiɓe ɓen, si ɓe yewtii fii neɗɗo walla ɓe yewtii fii masala diina, naa yaa ƴettu wonaa yaa ruttu, ko maa tefaa haa anndaa si ko goonga. Imaam Ahmad rahimahullah, ɓe inni khabarul waahidi in kaana thiqatan yuqbal. Maanaa humpitande neɗɗo gooto tawi humpituɗo on ko holniiɗo, ɗum ɗoo jaɓete. Ɗen anndi kay ko eggaa kon e karmokooɓe meɗen feƴƴuɓe ɓen, gooto maɓɓe pet no yahaynoo e saare, yottina diina, ko o ɗoo yottini kon foppu jaɓee waawee gollitireede, hara ko neɗɗo gooto holniiɗo. Ka haali Mu'aadi ilal Yaman, wa Abil Ash'ari, wa Abil Muusa al Ash'ari kadhalika fil Yaman, ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe ɓe yahi ɓe yottinii ton diina, kono ɗum ɗoo haray hay huunde waɗaano, wi'anooka ko khabarul waahidi, ɗum ɗoo ƴettataake wi'ee, walla innee ko laa budda waɗen tasabbutu annden ɓee ɗoo si ko goonguɓe ko ɓe itti kon e Nelaaɗo, tawi ɗum ɗoo ko goonga laa shakka woni ko ɓe addi. Ɗii ɗoo qaa'idaaji ko jeyaaɗi e qawaa'iduuji baatiluuji ɗi Ikhwaanul Muslimiina addi. Kadaalika no jeyaa e ɗin qawaa'iduuji maɓɓe, Ko ɓe inni kon, "لا نجعل خلافنا في غيرنا سببا للخلاف بيننا." Bi maana, en waɗataa lurral hakkunde meɗen, maana mun ko lurruɗen kon e neɗɗo goo, waɗen ɗun ɗon lurral entre meɗen. Mo ndaari ɗun ɗoo miijoto, qaa'ida on, masha Allah, himo labaa, kono qaa'ida on ليس على إطلاقها، كما قال أهل العلم. Maana muuɗum, oo ɗoo qaa'ida, si en yaarii oo ɗoo, haray en wi'ay goɗɗo no waawi yiɗude keefeero, o sembina mo, o gollondira e makko, o wallitoo mo e hoore julɓe ɓen, sellataa ɓay en fow hiɗen lurri e on ɗon keefeero, ka waɗen on ɗon keefeero sababu lurral hakkundeeji meɗen. Bi ma'ana, on julɗo wonɗo wallitaade on keefeero ɗon sembina mo, sellataa ka haɓen mo sabu ɗun ɗon enen e makko lurren. Ɗun ɗoo ko huunde nde sella. Mo ndaari ɗun ɗoo, innay ɗun ɗoo ko baatil, ɗun ɗoo waawataa gasude. Wa kadhalika, si en immike ɗoo en tawi jooni neɗɗo, si wonii ɗoo bid'ayankeejo, o saakii bid'a hakkunde men, heɓike haɓooɓe mo e sembinɓe mo, si ko oo ɗoo qaa'ida gollirɗen, haray sellataa ka lurren hakkunde meɗen, sabu en lurrii e neɗɗo mo jeyaaka e meɗen, ɗun woni bid'ayankeejo on. Walaa sakkale sembinɓe neɗɗo bid'a on, ɓe duwaa haɓeede, haa ɓe arta e sawaaba, ɓe waɗanee nasiiha, si ɓe jaɓii, ولله الحمد، وإلا، ولا بد ɓe waɗee muhaaraba بالهجرة wa kala no newori haa ɓe arta ka sawaaba. Kono Ikhwanul Muslimiina, ɓay ɓe arii ɗoo, kamɓe ko honɗun ɓe wi'i? Hannde kadi ko innugol wonde tigi tigi on, ko en waɗataa lurral hakkundeeji meɗen, sababu wonande lurre, maanaam on sabu en lurrii fii neɗɗo goo, wi'uɗen ndee ɗoo huunde, nde sellaa no woniri ɗoo nii. Wa kadhalika, no jeyaa e ko duwaa faameede hakkunde meɗen enen e Ikhwanul Muslimiina ka sertuɗen, ko hombo woni imaamu Ikhwanul Muslimiin? Ko Hasanul Banna. Ɗun yeddataa ɗun ɗiɗo. Kamɓe tigiri ɓe jarribaama, woɓɓe maɓɓe lanndaama, "أي الرجال أحب إليكم؟" Ko worɓe ɓen fow, ko hombo ɓuraa yiɗeede ka mon? Ɓe inni ko Hasanul Banna ɓuraa yiɗeede ka men. Ko hombo woni imaamu meɗen, معشر أهل السنة والجماعة؟ نبينا صلى الله عليه وسلم. Ko Nelaaɗo woni imaamu men. Ɗun ɗoo tun no yana farqu hakkunde Ahlu Sunna wal Jamaa wal Ikhwan al Muslimin. Enen ko hombo ɲentinten mo en lunndotaako? Ko hombo iwreten ɓaawo muuɗum? Hara sellataa nde, no sella nde lunndoɗen fow iwren ɓaawo on ɗon, ko Nelaaɗo. Kamɓe non Ikhwan, e leyɗe ɗe ɓe woni ɗen fow, hay si ɓe waɗii da'wa, ɓe ɲentinay Nelaaɗo. Si luutondirii hadiisaaji Nelaaɗo ɗin, e qaa'idaaji ɗi Hasanul Banna wallini ɗin ka rasaa'iluuji makko, e ɗi sembini ɗin jannganaakuuɓe makko e ɗimmooɓe makko ɓen, ɓe jaɓataa fes wallino ɗi. Ko ɗun waɗi ɗii qaa'idaaji ɗi jantiɗen ɗoo, ko imma tawee Ikhwaaniiɓe ɓen, ɓe waɗii ɗi ɗoo, ɓe gollitirii ɗi, hara kamɓe sinci ɗi. Walla ko goɗɗo sinci ɗi, kamɓe ɓe ƴetti ɗi, ɓe gollitiri. Ko ɗun waɗi taariika Ikhwaan, bi maana histoire Ikhwaan, si en ƴettii ɗoo e misal, en wi'uɗen fuɗɗaade e Ikhwaaniijo, yo Allaahu dandu mo wondude e Lagine ɗoo. Si en kontii taariika makko, ko hattata ko e Hasanul Banna. Ɗun holli ko woni imaamu makko, si o wi'aama Ikhwaani, oo ɗon haray mo ɲentinteeɗo makko, mo tawata o ƴettay konnguɗi muuɗum, o sembinoray alhaali mo woni on e muuɗum, ko oo ɗoo rajul wi'eteeɗo Hasanul Banna. O non naa o ma'suum, بل ما كان عالما. Wonaa neɗɗo ganndo wonnoo, ko neɗɗo mo tawata hara kala annduɗo hino anndi, ko neɗɗo jaahil. Tigi on naa neɗɗo muutinooɗo e ko innetee kon binndi. Enen imaamu meɗen on, ko neɗɗo mo tawata Allaha jalla wa ala mawninii fii makko, teddinii mo, waɗii mo hiwaaɗo mo yeddataa Allaha jalla wa ala, nelii mo, jonnii mo ko ɓuri mawnude e aayeeji e burhaanji, ko goonginta kanko, ko Nelaaɗo. Ɗun kadi tabiti o wi'a الصادق المصدوق, ko on ɗon woni ko waɗɗii en iwru ɓaawo muuɗum, ɲentinen hara tigi tigi on en lunndaaki e kala nooneeji ɗin ɗi fow majji. Ɗun ɗoo ko farqu moolanaaɗo immoraade e farquuji ɗi tawata hara enen Ahlu Sunna wal Jamaa, kaɲun ma e Ikhwaani ɗin sirri. ثانيا, no jeyaa, walla ثالثا أو رابعا, ko senndindiri en enen e Ikhwanul Muslimiin, wi'uɗen Ahlu Sunna wal Jamaa ko fedde wootere. Ikhwanul Muslimiina ko feddeeji buy. Ahlu Sunna wal Jamaa ko Nelaaɗo wi'i kon ko, "لا تزال طائفة من أمتي." Ko طائفة واحدة, naa tawaa'ifu dey, ko fedde wootere jogitiinde, ko fedde aranere wuridunde e Nelaaɗo jogitinoo kon ka Qur'aana e ka Sunna, e kon ko Salafu Saalih laatinoo e muuɗum. Ko ɓee ɗoo innetee Ahlu Sunnati wal Jamaa. Amma Ikhwanul Muslimiina ko ɓe firaq adiida. No ton ɓe ɓeynata Al Bannaiyun. Ɓee ɗoo jokkuɓe ɓen Hasanul Banna e talawwunu, maanaa mun e jaasere, e haɓo diina, e waasigol gollitirgol diina, fembo bae, yurtino conci, ɓooragol rewɓe, weldido e heeferaaɓe, aybino julɓe gollitirooɓe diina, tigi tigi on dagingol musique, dagina salmino debbo janano, dagina siportugol debbo janano, dagina sigareeti, dagina riba, ndee ɗoo fedde, hinde wi'ee Albannaa'iyyun. Ndee ɗoo fedde ko fedde khatiirre, ko ndee ɗoo ɓuri dambitaade e neɗɗo ɲentinɗo on. Ko ɗoo waɗi filletee jon ndee ɗoo fedde, walla iwruɓe ɓen ɓaawo ndee ɗoo fedde. Enen e Yahuudu e Nasaara, problème fuu si alaa hakkunde men sinaa sabu leyɗe. Si Yahuudu e Nasaara maayi, no sella ka du'anoɗen ɓe. Wano no Qardawi du'orani non e Pape Jean Paul II, ɗun ɗon no anndi ɗun ɗon kala annduɗo. Kala ko tawata kadi Yahuudu e Nasaara woni e muuɗun, haray fuu sellataa ka haɓen ɓe sinaa si ɓe faalaama en jattude leyɗe ɗen. Ndee ɗoo ko fedde aranere e fedde Ikhwan. Fedde ɗimmere nden ko Al-Qutubiyun. Ɓee ɗoo woni jokkuɓe Saydu Qutub e Usaama Bun Laden. Usaama Bun Laden. Ndee ɗoo fedde ko heefirɗinirde dunuubaaji ɗin. Bal Saydu Qutub, hakkee ko waɗi mubaalaga e takfir, o wi'i alaa e hoore leydi ndin julɗo, ko maa Islaamu fuɗɗitee kesun sincee woodee. Islaamu alaa, jamaa on fow wonii jooni rewooɓe ko innetee kon sanamu, e rewooɓe kan ko innetee kon attughaa, lamɓe bewɓe e ko nannditata e mun, nde jamaa on wi'a sam'u wa taa'a. Ɓe ndee ɗoo fedde inneteende Qutubiyya, wi'uɗen ko jokkuɓe Saydu Qutub. No yalti e nder ndee ɗoo fedde, fedde no wi'ee Al-Hijra. No yalti e nder ndee ɗoo fedde, fedde no wi'ee As-Sururiyya. Ɗii ɗoo ko feddeeji ɗiɗi yaltuɗi e nder jokkuɓe ɓen Saydu Qutub e Usaama Bun Laden. Ndee ɗoo fedde, nde heeferɗiniray dunuubu njano. Nde waɗay ko innetee kon attentat. Ndee ɗoo fedde, nde yaltay e ley lamɓe mayre on. Ndee ɗoo fedde ka haqiiqa e nde dagini ƴiiƴan julɓe ɓen. Ko ɗun waɗi Muhammad Sururu Zainul Abidin, o wi'i debbo woo, paykun woo, si ɓe tawtaali ka haɓugol e lamɓe murtuɓe ɓen ɓe alaa ɲaawirde sariya Lislaam, hay si ko julɓe no sella kamɓe kadi ɓe waree. Maanaa mun himo dagini ƴiiƴan rewɓe e fayɓe e mawɓe si jihaadi no waɗeede. Ɗen anndi non sariya Lislaam daginaa ɗun ɗoo. Ndee ɗoo fedde ko ndee ɗoo woni joomiraande guluwu e fantingol. Mo ndaari defte maɓɓe ɗen wano Adalatul Ijtimaa'iyya, wano Minhaaju, e honno innetee Al Anbiya, kadhalika, e nde Zainul Abidina, Muhammad Surur Zainul Abidina waɗi nden. E ko wonaa ɗun e rasaa'iluuji, wano ɗi Usaama Bun Laden waɗi, kanko e Abu Musab al-Zarqawi, ka tatara Ibnu Baz en, hiɓe heeferini e nder ɗin rasaa'iluuji. Ɗun ɗoo mo ndaari ɗun ɗoo tawi ko yimɓe gulu, yimɓe yawtuɓe keerol, ɓe dagini ko innetee kon attentat, ɓe dagini piiji hulɓiniiɗi, ɓe naadi bone e nder ɗee ɗoo mofte, tawi hannde kadi sonnaajo buumiiɗo, kaɲun ma e gorko accituɗo conci. Si a rewi aéroport ko tuma fow accitaa gasi fow pottineɗaa ka sera ɗaa, furuyeɗaa haa timma si waawaa feƴƴude. Sabuna non honɗun ɓee ɗoo ƴettiino siga mbaadi ndi ƴettuɗaa ndin, ɓe yollike fitina ko Allah jalla wa ala yamiraali ɓe. Ɓe dagini atakugol ambasaadiji e ko siga wano ɗun ɗon. Ndee ɗoo fedde, ko ndee ɗoo sennditi ɗee ɗoo sennditanɗe. Yalti e nder mayre wi'uɗen ndee ɗoo fedde inneteende Hijiriya. Ndee ɗoo fedde inneteende Hijiriya ko fedde daginde ferugol leyɗe julɓe ɓen hoɗa ka leyɗe heeferaaɓe ɓen. Fedde daginde taƴoragol julɗo ko Allah wi'aali yo taƴore. Fedde bonde nde tawata hara ko fedde inneteende Al-Hijiriya walla Al-Hijra. Ko nii woni ko nde dambiti. Yalti e nder ɓee ɗoo kadhalika Dawa'is. Da'is, en fow meɗen ɗen anndi ndee ɗoo fedde ko fedde nde tawata hara nde waɗii guluwu e leydi Irak ndin e leyɗe buy e leyɗe Lislaam ɗen. Ala haada en waaway anndude Ahlu Sunna wal Jamaa ko fedde wootere jogitiinde kon ko Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam addi, laatii e muuɗun sahaabaaɓe ɓen. Ikhwanul Muslimiin ko feddeeji buy, kontu wi'u Albannaa'iya, se watta Alqutubiyya, watta Assururiyya, Alhijra, Da'is, Alqaa'ida, e hal hatta Haddadiyya tigiri, ko e nder fedde Ikhwanul Muslimiina nden woni ko yalti. Fedde nde tawata hara bi mujarrad goɗɗo yani e bidaa, o majji, o majja, ko yo ɲaawe makko ko neɗɗo bidaa. Suruutu fus, haɗooreeji e sartiiji fus ndaaretaake. Fedde nde tawata hara nde accanaali karmokooɓe ɓuruɓe ɗuuɗude ɓen ɓe tawata hara karmokooɓe mawɓe, wano Sawkaani, wano Ibnu Hajar, wano Nawawi, wano Dahabi, wa gayrihim, wano ɓee ɗoo fow, wano Ibnu Al Arabi Al Maliki. Ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe ɓe yanay e maɓɓe. Ko ɗun waɗi karmokooɓe ɓen haɓi ɓe, wallifii defte maɓɓe, waɗi ɓe muhaaraba. No jeyaa ɓen wano Sheikhna Sheikh Rabi, hafidahullah. Hiɓe jeyaa waɗuɓe muhaaraba Haddadiyya, wa kadhalika Ikhwanul Muslimin. Mo ruttike defte maɓɓe ɗen, o waaway yiide ɗun. No jeyaa e ɓen kadi Sheikhna Sheikh Muqbili, rahimahullah. No jeyaa ɓen Sheikh kadhalika Aman. No jeyaa ɓen Sheikh Nasiruddin al Albani. Ko ɗun ɓe inni no jeyaa e faljere, kamɓe Sheikh al Albani. Nde goɗɗo wi'i Ikhwanul Muslimina ko yimɓe sunna, nde tawde ko ɓe haɓooɓe sunna. No jeyaa ko Ikhwani anndirtee, ko ɓe haɓooɓe sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wa kadhalika Ibnu Uthaymin fi maradi mawtih, ɓe inni Ikhwanul Muslimina e Jama'atut Tabligh ko yimɓe bidaa, wa laysu min ahli sunnati wal jama'a. Hay si wi'aama hannde suufiya ko e ahlu sunna wal jama'a, walla wi'aama e firaquuji sunna ɗin no ɗuuɗi haa, en wi'ay awa dey Nelaaɗo ko wi'i ko ta, la tazalu ta'ifa, fedde wootere. Nelaaɗo inni man kana ala misli ma ana alayhi, Nelaaɗo wi'i de illa wahida, senaa fedde wootere. Mo inni ahlu sunna wal jama'a ko feddeeji buy, hada kezzab. Oɗo neɗɗo ko fenoowo ni, naa goonguɗo, ko addi kon ko qawlun waahi aarin ani dalil. Ko konngol lo'ungol ɓooringol e dalil. Parce que Nelaaɗo waawataa wi'ude ko gootun an wi'a ɗiɗi, nahnu saddiquka. Kayf? Honno yimɓe ɓen goonginirta on tigi e ɗun ɗoo? Ko ɗun ɗoo waaweten anndude, ko honno sennindirten hakkunde ahlu sunna wal jamaa e firaquuji ɗin. Ka diina kan ƴettetee ɗon. E ka marji'u ka hootetee ɗon ka faamugol diina kan. Enen e firaquuji ɗin ɗen serti ɗoo. Qur'aana e sunna, kañum ma e fahmu salaf. Wa kadhalika ka inɗe, enen e maɓɓe hiɗen serti. Wa kadhalika ka gollitirgol sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wa kadhalika ka sincugol qaa'idaaji ɗin. Enen qaa'idaaji men ɗin ko eggeteeɗi ka Qur'aana e ka sunna e ko salafu laatinoo e mun. Wa kadhalika enen e maɓɓe ɗen waawi sertude ka linti-lintinnagol inɗe e ka linti-lintinnagol jamaa'aaji. Enen ko en jamaa waahida, ko en jamaa gooto, kamɓe ko ɓe jamaa'aaji buy. Ɗun ɗoo no waawi en hollude farquuji yogaaji ko humondiri e taa'ifa Ahlu Sunna wal Jamaa. Summa mi hikka ɗon wasiyee wonande denndaangal ikhwaaɓe wonɓe ɗoo ɓen fow, e ɓe alaa ɗoo kala mo tawata hara Allah jalla wa ala yassara lahu an sami'aha, an yasma'a sawti, taqwallahi jalla wa ala, hulugol Allah, summa iwro ɓaawo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, summa reenagol e sirku, reenoo e bid'a, reenoo e piiji bonuɗi ɗin, reenoo e ɲoore, reenoo e nguyka, reenoo e fenaande, reenoo e zina, reenoo e ɓooragol nisba sonnaajo, gorko kadi reenoo e fembo ba'e yurtino conci, siga ɗii ɗoo ɲiiɓa ka dewe, jantoo innde Allah tabaraka wa ta'ala, juula julɗe ɗen joyi, ɗoftoo Joomi muuɗum. Annden kaa ɗoo diina meɗen ka waɗi yoga maa ɗoftoo yoga. Bi maanaa ɓiɓɓe ɓen ka suudu, ɓe duwaa ɗoftaade neene maɓɓe. Biro maɓɓe kay no duwaa ɓe tawtude, ɓe ɗoftoo jon galle on. Jon galle on kay no duwaa mooɓude ɓee ɗoo fow, ɓe ɗoftoo laamu ngun. Laamu ngun kadi ɗoftoo Allah tabaraka wa ta'ala, leydi ndin wona e senngo dow ɓuttu e deeƴere. Kono si ɗun ɗoo bonti, bonay. Fitina njano waɗata. Si worɓe ɓen janfike rewɓe ɓen, walla rewɓe ɓen janfike worɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen janfike mawɓe ɓen, mawɓe ɓen janfike ɓiɓɓe ɓen, jannooɓe ɓen janfike jannganaaku, jannganaaku janfike jannooɓe, haray ndii ɗoo leydi habbitano ndi kala fitina, immoraade fitinaaji dogayɗi ɗin ka hoore leydi ɗoo. Ko ɗun haray jamaa on no wasiyaa kulol Allah tabaraka wa ta'ala, ɗun non ko waɗugol ko yamiraa kon, acca ko haɗaa kon. Kala arɗo no ɲentoo wi'a naniiɗaa ko kaari waɗi mo wi'iri ni, man naqala laka naqala anka. Kala egganɗo ma o eggay e maa. Jamaa on reenoo waddindirgol, waɗa nammaam, yolloo hakkunde jamaa on, moƴƴina hakkunde, bonna hakkunde moƴƴinooɓe hakkunde muuɗum. Ɗun ɗoo ko huunde nde tawata hara ko aybinaande ka sariya Lislaam, bal kambaa hino jokki. Bil jumla, zunuubaaji ɗin no duwaa woɗɗiteede, moƴƴereeji ɗin no duwaa waɗeede. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. To bere e siga ɗii ɗoo alhaaliiji. Fii honɗun? Miɗo anndi kala ka mooɓondiraa wi'aa, ittaa mi itta, mooɓindiren, hawtindiren, natiija on heɓoto piiji ɗiɗi. Mbuuɗi ɗin ɗuuɗoya haa ɗi bonta wi'eede fii omo e sakati e ko wallitoree ɗi ɗuuɗa. Hooreeɓe goo ronka feewude, mooɓa mbuuɗi ɗin ɲaama, ɗi wona sababun li tafriqil muslimin. Ko ɗun waɗi haray jamaa on ko etagol. Si en maɓorii ɗoo omo, si no woodi gooto marɗo yo soodan en. Si tawi ko maa jonnindiren juuɗe, jonnindiren juuɗe, sooden ɗun ɗon nden ɲande feƴƴi. Tawi en ɗaɓɓu mbuuɗi, mooɓindiranen fii haaju mo tawata hara o hewtaali, si tawi ɗi memminanay en ko innetee kon fitina. Amma non law furi daara no anndaa fitina waɗataa, ɓataa kadi en seedike nokkeeli buy haray fitinaaji no waɗde moƴƴa ka banŋal jawle, wonaa ɗe mooɓindireede. Hara asli on si a ndaari ella alaa ko huunde tawata hara ko nde dagiinde. Ko on tun kala mojobun mooɓetee kun. Haray kun duwaa wattande hilla moƴƴa, ta kun heɓan hoore makkun innde, ko hertii kun hara ko inɗe lunndiiɗe Lislaam ɗen. Ta kun fiɓu yiɗen wonɗo nder ɗoo, aɲen mo alaa nder ɗoo, hay si o ɓurii en moƴƴude. Yo kun reeno gollitirgol kala ko alaa e sariya. Kun woɗɗitoo kay nde kun sennindirta julɓe ɓen, maa nde kun mooɓata julɓe ɓen, hay si ko ɓe 100, kun lanca hakkunde maɓɓe, kun bonna ɓe. Sabu non tajriba yi'ugol jamaa on ka jawle ɓuraa mooɓindireede ton fow, hay si tawi gunndoo on purfaaka, a taway nder ton si jooɗaama tun ŋunete, yoga jaasina yoga, yoga aybina yoga, taa yi'u ɓee no jooɗii ɗoo wi'a hooreeɓe, ko enen woni mooɓindirde ɓe hen ɗoo ɓe ñaama, si tawi ɗii ɗoo konnguɗi yaltay ton haray fal awla tarkuhu, ko wallingol ngol sela, ko ɗum waɗi buy ko suɓii kon, si en heɓii haaju kafindiranen on ɗon mbuuɗi, gollen on ɗon haaju. Janngo kadi si haaju goo arii waɗen on ɗon, mberu wo ko heɓi gollen ɗum non feƴƴen ɗum non ɓuri. Si en nanngii juulirde kafindiren fii mayre haa nde gasa. En nanngii markaz haa o gasa. En nanngii fii nawnuɗo haa o ndikka maa o maaya, ɓay yaltataa e on alhaali. Fa haakada. Amma mooɓo jawle ngol mara, no mari khuturat kathira. Ko ɗum waɗi haray min on wasiyee an on, hay si tawi wonii huunde no dagii, ko etagol ngol golla wano no mi feƴƴiniri ni. Amma mooɓo jawle ɗen mara, ndo hulani joomi mun en fitan. Ala kulli haal, lanndal wi'ugol ko honɗum woni ñaawoore jiwndanoowo yimɓe bida'a. Awwalan, Ceerno ɓen inni, neɗɗo woo neɗɗo so wonii jiwndanoowo neɗɗo bida'a, o yaltataa e alhaaliiji ɗiɗi. Alhaali arano on ko o annda, himo jiwndande, o waɗanee nasiha, walillahi alhamdu, so o jaɓii, Alla fuu yala. Walla himo anndi ko neɗɗo mu'aanid, saliiɗo, dartiiɗo no jiwndande yimɓe bidaa ɓen. O waɗanaama nasiha, o jaɓaali, o semmbinii ɓe. Yulhaqu bihim fala karamata lahu. O tawtine yimɓe bidaa ɓen, o alaa teddungal. Kono man alladhi yansahuhu wa yuqimul hujjata alayhi? Ko hombo waɗanta mo nasiha, ñinna hujja e dow makko, ñaawa e makko? Ko al ulama, karmokooɓe ɓen. Wonaa dey taalibul ilmi. Masala wi'ugol kaari ko neɗɗo bidaa, kaari ko keefeero. Ɗun hinaa masala togooso non de mo taalibul ilmi wi'irata waɗa ijtihaadu e mun. Inna min kay mi waɗi ɗon ijtihaadu, mi ñaawi kaari ko neɗɗo bidaa. Mi waɗi ɗon ijtihaadu, mi wi'i kaari ko keefeero. Laa. Haadha lil ulama. A ndaaray masala o mooɓaa no woniri non nunɗaa yiltitanaa mo karmokooɓe ɓen. Ñaawoore nde ɓe addi nden, nden ɗon ko nden ɗon jogiteteende tawde kamɓe ɓuri en laa shakka anndugol Allah, kamɓe kay ɓuri hulude Allah. Parce que Allah wi'i, "Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama." Se wi'i kadi al ulama, naa ulamaul bid'a faandiɗen dey, ko faandiɗen ko al a'imma alladhina hum ala sunna. Karmokooɓe wonɓe ɓen e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Lal musta'an. E ngal ɗoo lanndal ko waata ngal jaabaade ko wonɓe ɓen jooɗaniiɓe ɓen fii ko humondiri e Qur'aan. Ko honno deftere Allaahu nden tabaaraka wa ta'ala hunjorte? Awwalan mi findina, si wii hunjagol Qur'aana, wonaa yen faamu ko lonndagol harfuuji ɗi alaa ma'anaa ɗi gollitirtaake. Naa ɗun woni ko faandaa hunjagol Qur'aana no jamaa on faamiri non hannde. Salafu ɓe jannaali Qur'aana lafudu tun ɓe acci ma'ana. Ibnu Mas'ud ko wi'i, ɓe yawtaali aaya walla aayeeje 10, si wonaa ɓe gollitiray ɗe si ɓe feƴƴa. Bal ko inni ko ta'allamna al-ilma, ta'allamna tilawata, wal ilma wal amala ma'an. Men jannginike tilaawa, men jannginike ganndal ngal faamugol Qur'aana on, men jannginike kadaalika golle ɗen tatbiiqu on. Ko ɗun waɗi Mujaahidu o wi'i, rahimahullah, o wi'i, mi fontii mushaf Qur'aana on e Ibnu Abbas, iwande man Baqara haa Naasi, awil aks, kala aaya mi darnay mo, mi lanndoo mo, ko honɗun woni ko Allaha jalla wa ala faandi e oo ɗoo aaya? Haray ɗoo si en wi'i hunjagol Qur'aana, awwalan ko findinten kon, ko laɓɓino anniyee on. Ɗimmun ɗun ko hulugol ngol Allah tabaaraka wa ta'ala. Tataɓun ɗun ko ɗaɓɓugol jannoowo waawuɗo. Nayaɓun ɗun ko duumagol ngol jannga gollitira. Ɗii ɗoo no jeyaa e asbaabuuji wallitotooɗi ɗin. No gasa wona jowaɓun waasugol hawjugol. E on tigi ñiiɓa o wakkiloo hara o aamaali o hawjaali. Insha Allahu tabaaraka wa ta'ala, on tigi heɓay sabiil, o heɓay raaha, o waaway heɓude no o timminira. Amma non si on tigi hawjii no gasa piiji buy fuutoo mo. Si anniyee on laaɓaa ko fitina. Si o hulataa Allah jalla wa ala, Qur'aana ko hujja e dow makko. Almuhim, ko khawaarij ɗoo anndiraa yimɓe bidaa ɓen, jooɗagol janna Qur'aana tun hara ko kayre tun anndinta jamaa on diina kan, anndinta ɓe Allah, anndinta ɓe Nelaaɗo, anndinta ɓe tigi tigi on diina Lislaam. Mi wi'aa non kadi waɗɗo ɗun woo jeyaama e khawaarij ko neɗɗo bidaa. Kono non ko jeyaa ɗun e golleeji maɓɓe anndanooɗi, ko ɗun waɗi khawaarij ko iwri ko ka qurraa. Naam. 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 Ɓee ɗoo ɓe inni ɗoo wonde, hiɓe faalaa yo mi hertinan jannganaaku ɓen, maanaa mun ko honno tawhiid e aqiida janngirtee, si mi faamii, tentii rewɓe ɓen. Haray ɗun ɗoo laa sakka, ko fuɗɗorgol ko karamokooɓe ɓen wi'i ko yo fuɗɗore defte togoose ɗen. Iwra ɗon ƴawra yaha defte njane ɗen. No jeyaa e ɗun fuɗɗorgol maanaa laa ilaaha illallah. Jannga maanaa makko e suruutaaji makko, maanaaji ɗin e sarti on, e sartiiji ɗin e bonnooji, e nafoore e inɗe, haa ka haaɗoy. No jeyaa e ɗen defte wallifaaɗe e ɗun hiɗe ɗuuɗi, moƴƴa hay si ko Duruusul Muhimma li Ammatil Umma li Ibni Baaz, walla Qawlul Mufiid li Cheikh Abdul Wahhab al Wassaabi, wa kadhalika hay si ko ndee deftere inneteeɗe ɗoo Muqarraru Tawhiid wal Fiqh, ko non kadi Salaasatul Usuul, walla naam, wano Qawaa'idul Arba'a, Sittatul Usuul, Nawaaqidul Islaam, e ko nannditata wano ɗee ɗoo defte Kitab Tawhiid. Ɗee ɗoo mo janngiri ɗee ɗoo wootere wootere o hunjike, o annday ko jeetee tawhiid buy. Wa kadhalika siga wano Arba'iina Nawawi, deftere nden no roondii ko innetee kon piiji bus ko humondiri e tawhiid. Wa kadhalika ndaaro firana jamaa on si tawi hakkille maɓɓe ɗen no lo'i, hay si ko Zalzala Naasi firana ɓe ɗun ka deftere Allah. Ɗii ɗoo fow waaway ɓe wallitaade no ɓe anndira tawhiidullaahi tabaaraka wa ta'aala. Kono ka worɓe woo, ka rewɓe woo, jarrabuyee moolanaaɗo no ɗoo. E tawde no woodi sonnaaɓe jarribaaɓe, wallaahi hara darsuuji ɗin, hay si jombii ɓe ɓuruɗo kelɗude e jannugol, wallaahi ɓe janngataa. Titre on fof ko moodi an ko ustaas, lanni ɓe memataa darsu abadan. Ɗun no woodi. No woodi kadi worɓe jarribaaɓe, ko sonnaajo janngata ko haa o jombe o wara fee maɓɓe. Hannde kadi ko haajuuji maɓɓe ɗin tun o jokkata, fayde hay o tiiɗinii gere darsu wonay problème. Hannde kadi problème on fof ko si haqqe maɓɓe yeebaama ɗumaaji ɗin woni. Yen waaw non anndude faa'ida alaa e hawtondiral. No jeyaa e ɗun jommbungal tawata ngal norɗiniraaka lislaam. Huunde norɗinirtaake lislaamu ko aldaa e ganndal. Ko ɗun waɗi ko worɓe woo rewɓe woo wasiyetee ko janngugol deftere Allaahu nden, jannga sunna Nelaaɗo on iwra ley. Yen anndu marji'u men ka ruttotoɗen ɗon, annden tawhiida, annden sunna, annden Allaha tabaaraka wa ta'aala ko oo ɗoo wahyu. En sappike ɗoo defte ko ɓay ko ittaaɗe ka wahyu. Si naa ton ɗe iwi en sappotanooko ɗe. Haray ko ɗun ɗoo woni wasiya on, mimma yata'allaqu bi hadhihi nukta, wallahu a'lam. Ustaz, ɓee ɗoo ɓe lanndii o, honno ñaawre on mo tawata yamira e sonnaaɓe yalti waɗde barmude, on wano Saudi en Ken Salam. Ati wano oo ɗoo ɗon, no waɗi lanndal? Ala kulli haalin, wano ngal ɗoo lanndal, miɗo, no moƴƴi ngal fewtinee karmokooɓe wonɓe ɓen Saudiya. Kamɓe waawata jaabaade ɗun. Parce que tabintingol e lamɓe Saudi ɓen taho, hiɓe yamirde rewɓe ɓen ɓortagol. Haa piira ɗun misal e Muhammad bun Salman. Min miɗo e ɗun ɗoo ko zulmun, ko tooñe nii, wa khata'un, kañum ma e faljere, wa i'tida, e jaggitugol e neɗɗo goo mo wonaama. Kañum ma e dukhulun fi ma la ya'nika. E naatugol kon ko tawata hara a toɗɗaaki ma. Wa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ɗun ɗoo woni tigi on. No jeyaa e ko labinta islaam neɗɗo selugol makko ko toɗɗaaki mo kon. Ɗun ɗoo kadi ko etagol kadi haa añina julɓe ɓen, ɓee lamɓe Saudiya hara ko lamɓe ɓurɓe moƴƴude e hoore leydi ndi. Ko fii honɗun lannde araali, ko honɗun wasiiɗon jamaa on e lamɓe wonɓe yamirde jamaa on mutu'a? Wonɓe yamirde jamaa on zina, wano dawla Iran on. O yamirde jamaa on mutu'a zina, a naatay tun e hotel cippoɗaa ko ɓe addanta ma ko album. Album jiwɓe ɓe addanta ma, ɓe wallina yeeso ɗon, yaa ndaaru ɗon jiwo, mo suɓiɗaa ɗon woyno ɗon numéro téléphone noddaa mo, o ara, ɓe hino ɗon gorko on ɗon huma dewgal e mon hay si ko minittaaji 2. Oo ɗoo ɓe inna e rewɓe Iran ɓen no buumi, yimɓe buumi, ila mata. Debbo waɗɗo foto muuɗum habbi gorko janano, so a iwrii ɗoo a cippoyke ɗon. Akhiijo, miɗo anndi, nii nii miɗo tanƴinii mo e leydi Brésil ndin, o arayno lan e tan kooluuma. O iwii ɗoo o cippike leydi Iran ndin, o woni e hôtel. Kanko tigiri o sifanii lan, ɓay ɓe cippike ka hôtel aranun, ɓay ɓe gaynii programmeji maɓɓe ɗin, ko ɗoo album ɓe atta addaneede. Buy suɓino, o inni lan kanko no jeyaa e ko Allaahu faabori mo. Tawi yehi haa fayda jooni kulol ngol Allaahu ngol, ngol ɗuytike moƴƴa non. Ko miijitii kon, o naatay ɗoo tun jooni o heɓa sida, o heɓii ko wara mo. Ko ɗoo Allaahu jalla wa ala faabori mo, o sorti, o naataali e zina. E jamaa on lanndoo siga ɗum, walla ɓe lanndoo hiihi. Ko dawlaaji jelu hannde woni e dawlaaji lislaamiya. A jeejaaka wowlude fii ko innetee kon diina, noddanaa diina, daranoɗaa tawhiidi. Ɗun ko dawlaaji jelu? En yi'i dawlaaji goo ɗo arno ɗo e saare, e saa'i waare ko yoɓantee ɗun. Sonnaajo buumiiɗo yaltataa, juulugol na yaa juulu julɗe joyi e waqutu gooto. Ɗun ɗoo fow seedaama e duwalul islaamiyya. Wano hannde dawlaaji, almuhimu piiji problemji bus no woodi. Min on ko ɗun waɗi haray miɗo yi'i lanndotooɓe ɗee ɗoo lannde, alayhim an yuwajjihuha ila hay'ati kibaril ulama wal lajna wa al a'imma fi Saudiya. Kamɓe waawata jittude ɗun ɗoo. Naa ko goɗɗo jooɗiiɗo yi'i e YouTube, walla o jooɗii o yi'i e canal, no waɗa qaraar e Saudiya, o ina ɗun ɗoo tabitii. Si tawi ko ɗun yaaruɗen enen tigiri piiji buy no wowle RTG ɗoo en goonginaaɗi. Jamaa yo hulu Allah tabaraka wa taala, ɓe hula Allah tabaraka wa taala e fee lamɓe julɓe ɓen, wa bil khusus lamɓe ɓen fil mamlaka al arabiya saudiya. Ɓe ko moƴƴereeji jelu marani oo ɗoo jamaa. Amma non rewɓe wonɓe ɓen Saudiya, ko kamɓe woni buy si tawi jarribaama, kamɓe woni fawde lamɓe maɓɓe ɓen yo wallu ɓe ɓe heɓa ka ɓe murta ɓay ɓe jarriba. Ɓay en seedike yoga e maɓɓe, immiiɓe ɗoo yaari Canada, yalti e lislaamu no yara ton beere sabota lislaam. Siga oɗa waawi mo buumude jogitoɗaa mo? A waawataa buumude mo jogitoɗaa mo. Ko hiɓe buy e maɓɓe no yi'i Saudiya no duwaa wo'irde wano Imarat, ka rewɓe jonnaa kartije no yeeyitoo. No woodi liyeeji ɗi a suusataa rewde jemma, nani rew debbo Arabu no teddi na e ndin leydi. Ma nani na ɗo debbo pullo Fuuta no teddi ma maninkaajo ma soosoojo ko goonga, kono ɓe en ɓuraare, ma gorko pullo Fuuta ma maninkaajo ma soosoojo no teddi, kono en ɓuraa Arabu teddude. E hoore ɗun a yaha e ndin leydi taa debbo no jogitii kartuwal, o hewta tun o fontana ma ngal, aray si ɗa woni peredo, aray zina on ɗoo no weeɓitii. Ɗun ɗoo fow jamaa on yaali ɗun ɗoo fow muuɗun. A yi'a ɗoo goɗɗo no ne, a Dubai ɗoo no kelɗi. On ti wowlataa goɗɗun ko hay leyɗe men ɗen gaɗen seedaade ɗun. Nokkeeli buy ɗoo a jeejaaka haɓude zina. No anndaa ɗoo hay leydi men ndin ɗoo taw. Constitution wonɗo ɗoo no jeyaa e ɗun hay tawduɗaa ɓeyngu maa e gorko janano. E nder hôtel haray ɓe jooɗo si ɓeyngu maa maƴii, ko yaa jeeju mo wi'aa mo taa maƴu taa hulu, haray yaafo beru ko mi maƴin maa kon feƴƴa. Aɗo constitution ko ɗun ɗoo taw duwaa jitteede ka men ɗoo, honno ɗun jittorta? Constitution Saudi on ko ɗun ko alkitaabu wa sunna, ala fahmi salaf. Ko ɗun ɓe wonaa aybinireede, bal hay Nations Unies ko ɗun aybiniri, ɓe wi'i ɓe alaa dostor. Bi maanaa ɓe araaka ñaawooje iwa ƴawa. Parce que ko wahyu, maanaa mun ko dictatoriyaagal ɓe woni. Ko ɓe jogitiiɓe hakkille jamaa on. Ko ɗun hannde buy e Saudi en faaminaa yo Allah warsiku ɓe faamuuji yeɗɗuɗi, ɓe darii ɓe ɓittina lamɓe maɓɓe ɓen, ɓe ina siniman, ɓe ina liyeeji ka men ama, men doginay otooje, men waɗay ɗun. Kede si rewɓe ɓen wi'ino ɓe dogintaa oto, ɓe jaɓii ko lamɓe ɓen wi'i kon. Lanɗo no waawi yawde ittoya goɗɗo ka nder suudu inna dogin oto. Lanɗo no waawi ittoyde ma ka suudu inna ma yaa ɓooro. Lanɗo no waawi ɗun, lanɗo waawataa ɗun. Ɗoo nii lanɗo men on so wi'i ɗoo enen ɗoo rewɓe Lagine fow yo buumo, fow buumotaako. So wi'i yo fow ɓorto, fow ɓortotaako. So wi'i yo fow yaha ama, fow yahataa. Holli kon ɗun non ko hujaju waahi wa baatil. Parce que nokku ɓe nanngal ɗon debbo ɓe inni mo buumi, ko maa o yaha ka ametee ton. Ko rewɓe ɓen woni forsude. No sukaaɓe woni forsirde non. Hara jamaa ɓe hulu Allah tabaraka wa ta'ala e tijaa ɗun ɗoo. No gasa kadi si gaɗe lande buy ka iwrata. Woɓɓe gon ton sa yeƴƴitike ka cuuɗi maɓɓe taa no yurmi haa. Naa bandan tiggi, wonaa singa raɓɓinɗini conci, wonaa hay e huunde ko humondiri e diina. Bal no gasa tawde na woɓɓe gon ton a naata e suudu ndun fow sa mooɓindiri ɓe ayni kon woni maana laa ilaaha illallah anndaaka. Hara no jumpa e piiji ɓurɗi ɗun. Alaa kulli haali min on ko mari kon wasiye, min on mi tuumaa lamɓe Sawdiiɓe miɗo felliti, hiɓe wondi e karmokooɓe moƴƴuɓe ɓen no waɗande ɓe nasiha e kala ella ko woni, hay si kadi ella waɗii ɗun tindinaa, ɓe feewaa, tindinaa ko yimɓe bonɓe, parce que ellaaji waɗii Nelaaɗo tayno ton, weere yaraama, zinaa waɗii, ka waɗaali. Waɗii fii zamani Nabi ka waɗaali. Ko ɗun waɗi kala faamuɗo ñaawirgol Lislaam, naa yo beere yare, naa yo zinaa waɗu, wonaa yo kala murtaldu waɗu. Oo ɗoo ko ko Cheikh Amani wi'i kon, ko majmu'a e malaa'ika o faalaa ka hoore leydi ɗoo, hara ra'iisi on ko Jibril. Ɗun watta. Ɗun ko huunde nde waɗataano. Naa e goɗɗo wi'i sariya, ye sariya Lislaam alaa ka ñaawireede, parce que beere no yareede. Hada gayru sahih. Si ko ɗun yaaruɗaa, goɗɗo yarii beere o addaama, Nelaaɗo focci mo. Ɓawto ɗun o yaroyi, o arti Nelaaɗo focci mo. O artoyi kadi o yari, Nelaaɗo focci mo, goɗɗo huɗi mo, Nelaaɗo wi'i, "Taa wallu seytaane o risiɗɗo maa." Ko ɗii ɗoo piiji yaarɗen jamaa yo ɓe hulu Allah tabaraka wa ta'ala, ɓe reeno e ɗenɗe maɓɓe ɗen e lamɓe ɓen, ɓe annda kay huunde ɓe alaa ɗoo nafoore. At-ta'nu fil hukkaam, wallahu ta'ala a'lam. هذا سؤال أخي. والأخير، سؤال الأخير. انتهينا منه. لا، دع هذا، أنا لا أجيب. قال: وما حكم السلام على أهل البدع لا سيما الشيعة؟ Ala kulli haal, lande no ari ɗoo ɗiɗi. Naam, landal aranal ngal mi jaaboto, haray ɗimmal ngal miɗo waɗi i'tizaar, sabu non yi'ugol an hingal fanɗi nafoore mun e oo ɗoo maqaam. Wo ko non woni ɲaawoore salmino yimɓe bidaa siga wano Raafida. Min miɗo wasii goɗɗo so anndi hay Raafidaajo no hoɗi e quartier taw hoɗu e makko toode. Itti sikke ɓe fotta ɓe hiwrondira. Wallahi, mo anndi Raafida no e quartier ko eggo e makko ɓuri mo moƴƴande minal baqa. Nde tawde non si ɓe murtinaali ma, ɓe murtinte ɓiɓɓe ɓen. Tuma goɗɗo heɓi ɗo jiwo ne'i mo haa o njanɗitay ko luutindirteeɗo hakkunde worɓe. Ndi ara e teddungal waɗaali. Ɗum ɗon ara e jamaa on no duwa dogude liyeeji Raafida ɗin. Salafu nde Raafida woodanoo Kuufa, ɓe doguno ɓe yahi kaseraaji Kuufa ɓe hoɗi. Ɓe hoɗaano binde yennoo ɓen sahaaba. Enen kadi ɗoo ko ɗum waɗi yimɓe simanteriiɓe jeyaaka ɓen e Raafida, tenti binde juulirde Raafida nde. Ɓe duwa dirude ɗon moƴƴa. Amma fii ko mondiri kadalika, église. Tigi tigi on, ɗum ɗoo fayda ko lanndagol huunde nde tawata hara jaraaka goɗɗo julɗo lanndoo nde. Julɗo ko duwa hoɗde ko e binde juulirde. Église si arii tawii ma ɗaɓɓu e solution. Parce que ko fitina moolanaaɗo non ko murtina ma ɓiɓɓe e rewɓe e ko nannditata e mum. Wa bil jumla Raafida, mo yiɗi e Raafida taw salmin Raafidi, Raafidi si salminii ma taw ruttu salminaango. Allahu a'lam. أيوة. عليكم بالختام. ليس هناك ذلك. قرب المغرب. نكتفي. Naam, aray jamaa on, weltanaama aray daraade ɗoo, ɓay الدعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا، أوروبا وأمريكا، تقدم لكم. Du'anaama aray, en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo ndikkin karmokooɓe men ɓen. إذاعة منهج النبوة.